מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ"ב עמוד ב'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף פ"א עמוד ב'. זאגט די הייליגע משנה, נטמא שלם או רובו. וואס איז אויב די גאנצע קרבן פסח איז טמא געווארן? אדער רובו, רוב פונעם קרבן איז טמא געווארן? וואס איז די הלכה? זאגט די משנה אזוי, שורפין אותו לפני הבירה מעצי המערכה. וואס דו דארפסט טון איז, נעם דיין קרבן, ברענג עס ארויף צום מקום המקדש, און דארטן גייט מען עס פארברענען מעצי המערכה, מען נעמט העלצער פון די מערכה, און דאס נוצט מען כדי צו קענען פארברענען דעם קרבן. איז באמת, א מענטש איז דאך מקדיש דעם האלץ, זאגט ער איך גיי עס מקדיש זיין פאר די מערכה, וויאזוי קען איך עס גיין נוצן? נאר וואס, ס'איז א תנאי וואס חכמים האבן געמאכט, און געזאגט אז דו געסט העלצער, זאלסטו וויסן, די העלצער קען איך אויכעט נוצן פאר אזא סארט זאך, פאר א קרבן וואס איז געווארן טמא, קען איך דאס אויכעט נוצן מעצי המערכה. יעצט נטמא מיעוטו, וואס איז אבער טאמער ס'איז נאר געווען א מיעוט וואס איז טמא געווארן, אדער והנותר, נאכן סדר נאכט, מ'האט געגעסן דעם קרבן פסח, והנותר איז איבערגעבליבן, איז די הלכה איז שורפין אותו בחצרותיהן או על גגותיהן, דעמאלס פארברען איך עס ביי מיך אליינס אין חצר אדער אויפן דאך, מעצי עצמן פון די אייגענע העלצער. יעצט הקרצנין, די קארגע מענטשן, שורפין אותו לפני הבירה, מען האט זיי געזאגט, ביסט א קארגע מענטש, איך האב מורא דו וועסט האלטן אז ס'איז געווען עפעס א מיעוט וואס איז געווארן טמא, אדער איך האב די נותר, האט מען מורא געהאט זיי וועלן זיך קארגן אויף האלץ, וועלן זיי עס נישט גיין פארברענען, און חס ושלום וועט מען צוקומען צו אן עבירה, אויף דעם זאגט די משנה, זאלסטו וויסן הקרצנין, שורפין אותו לפני הבירה, בשביל ליהנות מעצי המערכה, קענען זיי גיין און ברענגען די נותר, אדער די ברענגען די מיעוט וואס איז געווארן טמא, ברענגען צו די מקום המקדש, דארטן פארברענען און נוצן די העלצער פון די עצי המערכה. זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא, לכאורה דארף מען דא פארשטיין, די משנה זאגט אונז א דין, אויב ס'איז געווען שלם, אויב ס'איז געווען רובו, איז די הלכה איז דארפסט נעמען דיין קרבן, ברענג עס צו די בית הבירה, און דארטן דארף מען עס פארברענען. פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז עפעס די סיבה? לאמיך עס פארברענען ביי מיך, וואס איז עפעס די גאנצע זאך וואס איך מוז דא אזוי פארברענען? ס'איז אביסל מער ווי דאס אויכעט. יעדע קרבן וואס איז קדשי קדשים, דארף איך פארברענען אין די פלאץ ווי מ'מעג עס עסן. סאו ווי איז דאס די פלאץ? דאס איז נארמאל אין מקום המקדש דארט אין די עזרה. קדשי קלים אבער מעג איך עסן אין גאנץ ירושלים. איז נארמאל קדשי קלים עס וועט ווערן טמא, קען איך עס נעמען אין גאנץ ירושלים און דארט פארברענען. אבער דא זאגט מיר די משנה עפעס א שפעציעלע דין אז דו קענסט נישט סתם אזוי פארברענען אויפן פלאץ ווי דו מעגסט עס עסן, נאר וואס דו דארפסט עס ארויפברענגען צום מקום המקדש. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי טעמא, וואס איז די סיבה דא? ענטפערט די גמרא אמר רבי יוסי בר חנינא כדי לביישן, פארוואס טו איך עס? כדי לביישן, צו פארשעמען, פשט דו האסט נישט גענוג אכטונג געגעבן אויף דיין קרבן, וויאזוי קען זיין א קרבן פסח, ברענגט עס איינמאל א יאר דאס זאל ווערן טמא, איז כדי לביישן זאג איך דיר, נעם דיין קרבן און ברענג עס ארויף צום בית המקדש און דארט זאלסטו עס פארברענען, און מענטשן וועלן אלע צוקוקן און עסט האבן בושות דערפון, איז כדי מענטשן זאלן אביסל מער אכטונג געבן אויף דעם, האט מען געטון אזא סארט זאך. איז געשטאנען אין די משנה נטמא מיעוטו, איז געשטאנען אז וואס אויב ס'איז געווען סתם א מיעוט, אדער נותר, איז די הלכה איז, קען איך עס גיין פארברענען ביי מיך אינדערהיים. אויף דעם פרעגט די גמרא כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, ורמינהי, וכן מי שיצא מירושלים, א איד איז ארויסגעגאנגען פון ירושלים, ער האט געהאט געברענגט א קרבן, און למעשה ונזכר שיש בידו בשר קודש, ער האט זיך יעצט געכאפט, ער איז שוין אינדרויסן, און ער כאפט, יוש, איך האב בשר קודש ביי מיר, די הלכה איז דאך אז איך מעג עס נאר עסן אין גאנץ ירושלים און איך קען עס נישט ארויסנעמען פון ירושלים, איז ער שוין אויפן וועג ארויס, ער איז שוין נאך אינדרויסן פון ירושלים, און ער כאפט זיך האב ביי זיך בשר קודש. זאגט די ברייתא אזוי, אם עבר צופים שורפו במקומו, אויב שוין אריבערגעגאנגען צופים, איז דארט ווי דו האסט דיך געכאפט, מאכסט א פייער דארט אויפן פלאץ און דארט גייסטו עס פארברענען. אבער ואם לאו, אבער אויב נישט, חוזר ושורפו לפני הבירה, דארפסטו צוריק קומען לפני הבירה, און דארט זאלסטו עס פארברענען, מעצי המערכה פון העלצער וואס זענען געווען פון די מערכה. איז פרעגט די גמרא, אונז אין די משנה איז געשטאנען, אז אויב ס'איז געווען א מיעוט, אדער אויב ס'איז געווען נותר, זאלסטו עס פארברענען ביי דיך אין חצר, ביי דיר אויפן דאך, איז וויאזוי קען זיין דארט אין די ברייתא זאגט מיר ניין, דארפסט צוריק קומען לפני הבירה, און דא אין די משנה איז געשטאנען ניין קענסט עס מאכן ביי זיך אליינס. דארף איך עס מאכן ביי מיר, אדער דארף איך עס ברענגען צו הבירה, צו מקום המקדש? זאגט די גמרא, אמר רב חמא בר עוקבא, זאגט רב חמא בר עוקבא לא קשיא, כאן באכסנאי כאן בבעל הבית, ס'ווענדט זיך, די צוויי זאכן, די משנה מיטן ברייתא רעדט זיך פון צוויי פארשידענע זאכן, כאן באכסנאי, די ברייתא זאגט, מען רעדט פון א פשוטע אכסנאי, א מענטש איז א גאסט, א מענטש איז געקומען לאמיר זאגן עולה רגל זיין, אדער סתם געקומען קיין ירושלים ברענגען זיינע קרבנות, און בטעות אויפן וועג אהיים כאפט ער אוי כ'האב נאך ביי מיך אביסל קדשים, זאג איך פאר אים, גיי נישט זוכן יעצט האלץ און מאך א גאנצע שריפה, נאר וואס, גיי ארויף צום מקום המקדש, עסטו נעמען אביסל האלץ פון די מערכה דארטן, און אזוי וועסטו פארברענען דיין קרבן. מה שאין כן כאן בעל הבית. נאר דא, אונזערע משנה וואס זאגט קענסט עס מאכן ביי דיר אין חצר, קענסט עס מאכן ביי דיר אויפן דאך, רעדט זיך פשוט א בעל הבית, ער וואוינט אין ירושלים, האלץ האט ער, זאגט די משנה מהיכי תיתי זאלסט גיין נעמען האלץ פון בית המקדש, נעם דיין אייגענע און פארברען עס ביי דיך. איז די משנה מיט די ברייתא רעדן זיך פון צוויי פארשידענע זאכן, איינס רעדט זיך פשוט פון א גאסט, און איינס רעדט זיך טאקע פשוט די איד וואוינט דארט אין ירושלים, אויב אזוי פארברען עס ביי דיך אינדערהיים. רב פפא אמר רב פפא זאגט א צווייטן תירוץ און זאגט אזוי, הא והא באכסנאי, סיי די ברייתא, סיי די משנה ביידע רעדן זיך פון אכסנאי, א גאסט. נאר וואס, כאן שהחזיק בדרך. דא אין די ברייתא וואס די ברייתא זאגט קענסט צוריק גיין צו בית המקדש און דארט נעמען האלץ, רעדט זיך שהחזיק בדרך, ער איז שוין געווען אויפן וועג, ער איז נישט איינגעשטאנען אין ירושלים אז ער קומט דא ער האט ער דרייט זיך דא, ער וואוינט דא יעצט פאר דערווייל, ניין, ער איז א גאסט, אבער ער איז א גאסט וואס ער איז שוין אויפן וועג ארויס, ער האט נישט קיין האלץ ביי זיך. אויף דעם זאגט די ברייתא, האסט נישט קיין האלץ ביי דיך, נישט געפערליך, קום אין בית המקדש מען וועט דיך געבן האלץ עס צו פארברענען דארטן. מה שאין כן כאן שלא החזיק בדרך, דא אין די משנה איז נישט אז די מענטש איז געווען בדרך, ער איז טאקע ארויסגעגאנגען צו נעמען פון דא אין די משנה רעדט זיך נישט אז ער איז ארויסגעגאנגען אויפן וועג, נאר וואס, נאכן סדר, ער האט געהאט זיין יום טוב, ס'איז אים איבערגעבליבן, אדער ס'איז אים געווארן אביסלע טמא, אבער דו ביסט דאך יעצט אין ירושלים, אפילו ביסט א גאסט, אבער יעצט ביסטו למעשה אין ירושלים, אויב אזוי זאגט די משנה, פארשאף דיך האלץ, און פארברען עס ביי דיך אין חצר אדער ביי דיר אויפן דאך. רב זביד אמר, רב זביד זאגט ניין, לעולם כדאמר מעיקרא. לעולם רעדט מען אזוי ווי מ'האט געזאגט אין אנהייב, אז די חילוק איז אזוי ווי רב חמא בר עוקבא האט געזאגט, כאן באכסנאי כאן בבעל הבית. נאר וואס? וואס וואס וויל ער צולייגן? און ער זאגט אזוי, ואף על גב דלא החזיק בדרך. און באמת ווען מ'רעדט פון די אכסנאי, פון דעם גאסט, מוז נישט זיין אז ער איז געווען אויפן וועג. הגם וואס די ברייתא'ס לשון איז וכן מי שיצא מירושלים, וואס לכאורה משמע ניין איז אויפן וועג ארויס שוין, זאגט ער ניין ס'מוז נישט זיין די גאסט איז אויפן וועג ארויס, נאר וואס ווילאנג דו ביסט א גאסט זאגט אונז די ברייתא זאלסטו וויסן קענסט צוריק גיין צו בירה, קענסט עס דארט גיין פארברענען און נוצן די העלצער פון די בית המקדש. און ער זאגט אזוי. ואף על גב דלא החזיק בדרך, איז די ברייתא אכסנאי כיוון דלית ליה כיוון דלית ליה, די אכסנאי ווי למעשה האט ער דאך נישט, אויב אזוי עשאוה כצקנין, האט מען געמאכט אזוי ווי די קארגע מענטש, דתנן הקצנין שורפין אותו לפני הבירה, בשביל ליהנות מעצי המערכה. זאגט ער, די חילוק צווישן די משנה מיט די ברייתא איז אזוי ווי רב חמא בר עוקבא האט געזאגט, אז כאן די ברייתא רעדט זיך אכסנאי, אבער אכסנאי מוז נישט זיין דווקא איינער וואס גייט אויפן וועג, אכסנאי מיינט ער איז יעצט דא אין ירושלים, ער קומט עולה רגל זיין, ער איז דא פאר אפאר טעג, ער איז א גאסט, אבער ער איז דא פאר אפאר טעג. באמת וואלט איך געקענט מיינען אז לכאורה אזוי ווי דער צווייטער תירוץ האט געזאגט, דו ביסט למעשה דא יעצט, הייסט נישט קיין גאסט, גיי פארשאף דיך אייגענע העלצער. אויף דעם זאגט די ברייתא ניין, אז דו ביסט א גאסט זאג איך דיר נישט קיין שום פראבלעם גיי ארויף צום בית המקדש, עסט עס פארברענען דארטן, עסט נוצן די העלצער פון די בית המקדש. אז דו ביסט א מענטש וואס וואוינט דא נארמאל, אויף דעם האט געזאגט די משנה, זאגט די משנה, וואוינסט אין ירושלים, ביסט א היימישער, אויב אזוי נעם דיין אייגענע האלץ, גיי ביי דיך אין גארטן, גיי ביי דיר אויפן דאך, עסט עס דארטן גיין פארברענען. אבער ווען די ברייתא זאגט אז דו קענסט נוצן דעם האלץ פון בית המקדש, רעדט זיך פון א גאסט. אבער די גאסט מוז נישט זיין א גאסט וואס איז אונטערוועגנס. איי ס'שטייט דאך וכן מי שיצא מירושלים, וואס לכאו' דאך משמע איז א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, אויף דעם זאגט די ברייתא ניין, און דא רש"י זאגט עס לייגט עס צו אז ער וויל נישט זאגן אז ער איז א גאסט וואס גייט, ניין ס'קען זיין אפילו א גאסט וואס גייט נישט, נאר די חידוש איז אז ער מוז צוריק קומען און גיין פארברענען אין ירושלים, אויף דעם וויל די ברייתא זאגן אז ער איז ארויסגעגאנגען און ער מוז צוריק אריין קומען, אבער ווילאנג דו ביסט א גאסט, זאגט ער נישט קיין שום פראבלעם, קענסטו גיין צום בית המקדש און נוצן העלצער פון דארטן. תנו רבנן, בעו לשורפו בחצרותיהן, וואס איז אזא סארט מעשה? א מענטש זאגט, ווייסט וואס, איך וויל עס פארברענען ביי מיך אין הויף, אזוי ווי די משנה זאגט אונז, נעם דיין אייגענע האלץ, נעם דיין אייגענע פלייש וואס איז געווארן טמא, אדער ס'איז געווען נותר, נעם עס ביי דיך אין גארטן. יעצט די משנה זאגט אונז, בחצרותיהן, ווילאנג דו מאכסט עס ביי דיך, פארשטייט זיך זאלסטו נוצן אייגענע האלץ. ער זאגט די ברייתא אזוי, בעו לשורפו בחצרותיהן או במעצי המערכה, ער זאגט ווייסט וואס איך בין מסכים, איך וועל עס פארברענען ביי מיך אין שטוב, איך וועל עס מאכן ביי מיך אין גארטן, אבער איך וויל האבן העלצער פון די בית המקדש. אויף דעם זאגט די ברייתא אין שומעין להן, אזא זאך גייט נישט. פארקערט אויך לפני הבירה, וואס איז טאמער דער מענטש זאגט, איך וויל עס גיין מאכן אין בית המקדש. אבער מעצי עצמן, איך וויל ברענגען מיין אייגענע האלץ, קען איך טון אזא זאך? דעם זאגט די ברייתא אין שומעין להם מען קען נישט צוהערן. פרעגט די גמרא אזא קשיא, בשלמא מעצי המערכה, בשלמא פון די עצי המערכה, בחצרותיהן ביי מיך אין שטוב אין שומעין להן, פארשטיי איך זייער גוט פארוואס די ברייתא זאגט מיר ניין דאס גייט נישט, פארוואס ווייל דילמא פיישי מינייהו ואתי בהו לידי תקלה, כ'האב מורא אפשר וועט איבערבלייבן אביסל, און ער וועט עס נוצן פאר זיך אליינס, וועט ער צוקומען צו א תקלה, נוצט דא זאכן פון הקדש, הגם בעצם נישט ממש מעילה, אבער למעשה נוצט ער דא זאכן פון הקדש, איז קען איך פארשטיין פארוואס דו קענסט נישט ברענגען די עצי מערכה צו דיך אהיים און גיין פארברענען ביי מיך, ווייל איך וועל נישט נוצן אלעס, און איך וועל מיך נוצן דערמיט, און דא וועט אויסקומען א תקלה. אלא לפני בירה מעצי עצמן מאי טעמא לא, אבער פארקערט, וואס איז טאמער די איד זאגט, איך וויל נעמען מיין אייגענע האלץ, פארוואס מוז איך גיין נעמען פון די בית המקדש האלץ, איך וויל נעמען מיין אייגענע האלץ, ס'איז דאך למעשה מיין שולד אז ס'איז דא נותר, דאך למעשה מיין שולד ס'איז געווארן טמא, לאמיר גיין נוצן אייגענע האלץ, און איך וועל עס מאכן לפני בירה אזוי ווי די הלכה איז, פארוואס קען איך דאס נישט טון? עס געבט די גמרא צוויי תירוצים, רב יוסף אמר שלא לבייש איש מי שאין לו, א פשוט'ן תירוץ, דו וועסט דאך קומען ווי א שיינע איד מיט האלץ, און מענטשן וועלן דיך אנקוקן, אה, ביסט א שיינע איד, הייסט ער מאכט פון דעם עפעס א כבוד זאך, איז עס ביסטו מבייש מי שאין לו, אויף דעם זאגן חכמים, קומסט דא, אויב אזוי קיינער זאל נישט ברענגען זיינע אייגענע זאכן, נאר וואס, יעדער נוצט דארטן פון די עצי המערכה. מען מוז פארשטיין אביסל אז האלץ איז נישט געווען אזוי ווי היינט צו אז מ'געגאנגען נוצן האלץ, האלץ איז געווען א קאמאדיטי, ס'איז געווען א חשוב'ע זאך, איז קומסטו מיט דיין אייגענע פעקל האלץ, ביסטו מבייש דער וואס האט נישט. רבא אמר, רבא זאגט ניין, מפני החשד. אז וואס? וועגן מפני החשד. וואס פשט? אז מ'וועט זען, דו ביסט געגאנגען ברענגען דיין אייגענע העלצער, שפעטער האסטו פארברענט דיין קרבן, און למעשה האט זיך אביסל איבעריגע העלצער, וואס וועסטו מאכן מיט די האלץ? עס וועסט צוריק אהיים נעמען, עס איז דאך דיין אייגענע האלץ. קומען אויס, מענטשן קוקן דיך אן, און זיי זעען, אה, קוק אהער, די איד האט דא פארברענט אויף עצ, האט פארברענט דא אויפן מערכה, האט דא פארברענט אויפן בירה דא אין בית המקדש האט פארברענט זיין טמא'נע פלייש, און ער נעמט האלץ און ער גייט אהיים דערמיט. לכאורה מעג מען טון אזא זאך? ס'הייסט, דורך דעם וואס מענטשן וועלן זען ער גייט אהיים מיט זיין אייגענע האלץ, וואס מענטשן ווייסן דאך נישט זיין אייגענע האלץ, וועט אויסקומען א תקלה דערפון. אויף דעם מפני החשד זאגט רבא אזא זאך קען איך נישט טון. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי תירוצים? זאגט די גמרא א פשוט'ן תירוץ, איכא בינייהו דאייתי קני וחיותי, דלא חזי למערכה, אויב ברענגט ער אזעלכע סארט העלצער פון א פאלם טרי, פון א טייטל בוים וואס מען קען נישט גיין נוצן פאר די מערכה, וואס יעדער איינער ווייסט דאס איז נישט די האלץ וואס מען האט גענוצט פאר די מערכה. אויב די ווארט איז לבייש מי שאין לו, פאר דעם זאל איך נישט גיין ברענגען מיין אייגענע האלץ, האב איך ווייטער דעם זעלבן פראבלעם, איך ברענג דא האלץ און יענער קען נישט ברענגען, בין איך מבייש יענער וואס קען נישט. אבער אויב די גאנצע זאך איז מענטשן וועלן זען דו גייסט אהיים מיט האלץ פון הקדש, דאס ווייסט שוין יעדער איינער, דאס הייסט נישט קיין האלץ פון הקדש, דאס איז נישט געווען די האלץ וואס הקדש האט זיך גענוצט דערמיט, אויב אזוי איז פשוט פאר יעדער איינעם, דער איד האט געברענגט זיין אייגענע האלץ און ער גייט צוריק אהיים דערמיט, איז פאר דעם קומט אויס אז מ'וועט עס מעגן יא טון, איז אויף דעם זאגט די גמרא איכא בינייהו דאייתי קני וחיותי דלא חזי למערכה, אויב די געדאנק איז אזוי ווי די ערשטע שיטה וואס רב יוסף זאגט שלא לבייש, אוודאי האב איך ווייטער איין פראבלעם, אויב אזוי ווי רבא זאגט, אויב אזוי קען איך טאקע יא ברענגען מיין אייגענע האלץ. תנן התם האבן מיר געלערנט דארטן, ראש המעמד היה מעמיד את הטמאים על שער מזרח, דער ראש המעמד, ס'הייסט דער וואס האט אנגעפירט דארטן די מצב, איז היה מעמיד את הטמאין על שער מזרח, האט גענומען די טמא'נע כהנים, און האט זיי אוועקגעשטעלט דארטן אויפן שער מזרח. מאי טעמא? אמר רב יוסף כדי לביישן, דו האסט דאך געוואוסט כהן אז מארגן וועט זיין דיין צייט צו מאכן עבודה, וויאזוי קען זיין דו ביסט א טמא'נע כהן? האסט זיך נישט מטהר געווען? האסט נישט אכטונג געגעבן? איז כדי לביישן האט מען זיי אוועק געשטעלט דארטן, צו מאכן זיכער אז אלע כהנים זענען יא טהור, און דער וואס איז נישט, האט מען אוועק געשטעלט אז יעדער איינער זאל זען אה, דא איז דא א כהן, וואס ער האט געוואוסט זיין עבודה גייט זיין, און נאך אלץ האט ער זיך נישט מטהר געווען, איז כדי לביישן האט מען זיי דארטן אוועק געשטעלט. רבא אמר, רבא זאגט, ניין, מפני החשד. אז וואס מפני החשד? כ'האב מורא, מ'וועט זעהן דער מענטש, ווי איז ער? יעדער ווייסט מארגן זיין משמר, די גאנצע משמר איז דא, דער איד איז נישט דא, דער כהן איז איננו, ער איז נישט דא צו מאכן די עבודה, וואס איז, זיין אייגענע ארבעט איז עפעס חשוב'ער ווי די עבודה אין בית המקדש? איז מענטשן וועלן אנקוקן מפני החשד, פאר דעם האט מען אים אוועק געשטעלט, מ'וועט זאגן קוקטס אהער, דער איד איז דא, באמת וואלט ער געוואלט מאכן א עבודה, נישט פשט זיין אייגענע ארבעט איז מער חשוב און פאר דעם קומט ער נישט, ער קומט, נאר וואס ער איז טמא קען ער גראדע נישט מאכן די עבודה, אבער נישט ווייל איך וויל געבן א פאנישמענט ווייל איך וויל געבן דא א בושה פארן כהן, ניין, ס'איז פשוט, כדי צו מאכן זיכער ס'וועט נישט אויסקומען א שמועס דא ווי דער כהן, ס'גייט נישט אן די עבודה, פארדעם האט מען געזאגט אז וואס, קום אהער, מ'וועט דיך אוועקשטעלן יעדער זאל דיך זען, און אזוי וועט נישט אויסקומען קיין פראבלעם. פרעגט די גמרא ווייטער מאי בינייהו וואס איז די חילוק, זאגט די גמרא איכא בינייהו מפנקי, וואס איז טאמער זייער א מפונק, איז זייער א מענטש וואס יעדער איינער ווייסט דער מענטש קען נישט אנרירן בלוט, ער קען נישט זען בלוט, קען נישט האנדלען מיט די סארט זאכן, איז אויב די גאנצע זאך איז ווייטער אלס טמא'נער מענטש וויאזוי קען זיין אויב אזוי די זעלבע זאך, ביסט א כהן דו געסט נישט אכטונג איז איין זאך, אבער טאמער ס'איז פשוט פאר די ארבעט איז יעדער ווייסט אה דער איד איז א מפונק ער קען נישט מאכן די עבודה איז דארף איך אים נישט אוועק שטעלן דארטן, אויב ס'איז געווען פשוט מבייש זיין די די כהנים וואס זענען געווען טמא, זאל איך זאגן דו ביסט א כהן מארגן איז דיין צייט צו מאכן א עבודה, okay ביסט א מפונק אבער טהור דארפסטו זיין, ביסטו טמא שטעל איך דיך אוועק דארטן יעדער איינער זאל זען. אבער אויב די יעדער איינער ווייסט ער איז א מפונק, איז צו זאגן אה ער איז נישט געקומען ווייל ער איז busy מיט זיין ארבעט, דאס איז נישט קיין תירוץ, פארוואס ווייל יעדער איינער ווייסט ער איז א מפונק. אי נמי דקא גדיל שירותיה, אדער וואס מען ווייסט אז ער ארבעט מיט זייער ביליגע ארבעט, איז יעדער איינער ווייסט דער איד ער פארלירט גארנישט פון זיין ארבעט, דער כהן האט ממילא גארנישט צו טון מיט זיין טאג, ער ארבעט מיט חבלים, ממש א ביליגע ארבעט וואס ער טוט, איז די פאר ער נישט דא, די סיבה פארוואס ער איז נישט אנגעקומען דא אין בית המקדש מאכן עבודה, האט גארנישט צו טון ווייל זיין ארבעט ברענגט אים אריין מער געלט, איז ער מער חשוב'ער ווי מאכן עבודה אין בית המקדש, ווייל דער כהן האט ממילא גארנישט צו טון מיטן טאג, ער מאכט זיין ארבעט אזוי ווייניג ער פארדינט כמעט גארנישט, דאס איז זיכער נישט די סיבה. איז אויב ווייטער די גאנצע זאך איז כדי לביישו, אויב אזוי ביסט טמא, אויב אזוי דארף איך דיך מבייש זיין. אויב אבער טאמער די גאנצע געדאנק איז צו ווייזן אז דו ביסט נישט מבייש דעם עבודה, און דו נעמסט נישט דיין אייגענע ארבעט פאר די עבודה אין בית המקדש, אין אזא פאל ווייסט דאך יעדער איינעם די איד וועט עס ממילא נישט טון, אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם און איך דארף נישט אוועקשטעלן דארט אויבן. זאגט די הייליגע משנה, הפסח שיצא, או שנטמא, איך האב א קרבן פסח, וואס אזוי ווי אונז ווייסן די קרבן פסח מוז איך עסן אין ירושלים, און ס'איז יצא, ס'איז ארויסגעקומען פון ירושלים, או שנטמא אדער ס'איז טמא געווארן, וואס איז די הלכה? ישרף מיד דארף איך עס גלייך פארברענען. נטמאו הבעלים, אויב אבער די בעלים איז טמא געווארן, עס איז נישט קיין פסול הגוף ממש אינעם קרבן, נאר די בעלים זיי זענען טמא געווארן, או שמתו די זיי זענען געשטארבן, אויב אזוי דאס איז נישט קיין פראבלעם אינעם קרבן אליינס, נאר וואס כ'האב א external פראבלעם וואס יענער מאכט מיר א פראבלעם אז יעצט זאל מען שוין נישט קענען עסן דעם קרבן, ווייל אזוי ווי אונז ווייסן אז ס'מוז דאך זיין מינויים אויף דעם קרבן און איך קען נישט נעמען יעצט דעם קרבן און געבן פאר א צווייטן, איז וואס די הלכה? דעם זאגט די משנה, תעובר צורתו זאל מען ווארטן איבער נאכט, וישרף בשישה עשר, ווי מען באמערקט דא אז די גמרא זאגט נישט, די משנה זאגט נישט, גיי עס פארברענען די נעקסטן טאג, דאס הייסט אזוי, מאך פון דעם נושא זאל באקומען אין זיך א אייגענע פראבלעם, אבער אויף יום טוב אליין מעגסטו נישט פארברענען, ווארט אויפן ערשטן טאג חול המועד און דעמאלטס וועסטו עס פארברענען און די גמרא גייט מסביר זיין פארוואס. רבי יוחנן בן ברוקה אומר רבי יוחנן בן ברוקה זאגט, אף זה ישרף מיד לפי שאין לו אוכלין, אזא קרבן אויכעט זאלסטו גלייך פארברענען לפי שאין לו אוכלין. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא טמא, טמא פארשטיי איך זייער גוט, כתיב והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, באש ישרף, איך האב א קלארע פסוק ביי קדשים קלים, וואס די תורה זאגט אונז, האסט א קרבן וואס איז געווארן טמא, לא יאכל, עסן מעגסט עס נישט, באש ישרף מוז עס פארברענען אין פייער. איז דאס א מקור? האב איך א קלארן פסוק, איז די ברייתא, די משנה פסק'נט טאקע אזוי, און איך האב א קלארן פסוק, so איך דארף נישט זוכן וואס איז די מקור דערפון. אלא יוצא מנלן, אבער די חלק וואס די משנה זאגט אונז, אז יוצא דו האסט ארויסגענומען דעם קרבן ארויס פון ירושלים, יעצט האסטו די זעלבע דין אין ישרף, מנלן, ווי ווייסטו דאס? האסט עפעס א פסוק דערפאר? פון ווי לערן איך דאס? זאגט די גמרא יא, ס'איז א פסוק, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, הן לא הובהת דמו אל הקודש פנימה. ס'איז געווען דארטן ראש חודש ניסן, וואס איז געווען ביי די מילואים דארט ווען מ'האט איינגעווייט דארטן די בית די משכן, איז מ'האט געדארפט ברענגען דעם קרבן, איז איינער פון די קרבנות געווען דארטן די קרבן צו גיין ברענגען פאר ראש חודש, אזוי האט מען שוין געשמועסט אין אפאר שיעורים צוריק, אז א חלק פון ראש חודש איז געווען א שעיר לחטאת, וואס מ'האט געדארפט שפריצן די בלוט אין בית המקדש, דאס הייסט אויפן מזבח החיצון, שפעטער די כהנים האבן געדארפט עסן דערפון. איז געווען דארטן אזא פראבלעם, משה זאגט פאר די אהרן מיט זיינע קינדער, הן לא הובהת דמו אל הקודש פנימה, וואס איז געווען מיט יענע פראבלעם? וואס איז געווען מיט יענע קרבן פארוואס האט מען עס נישט געגעסן? הן לא הובהת דמו אל הקודש פנימה, און די גמרא איז מסביר וואס איז געווען די טענה פון משה רבינו, ער זאגט אזוי, אמר לו משה לאהרן, מדוע לא אכלתם את החטאת, די חטאת פונעם קרבן ראש חודש, פארוואס האט עס נישט געגעסן? ס'איז דאך דא א חיוב, די קרבן דארף מען עסן, so וואס האט עס עס נישט געטון? און ער פרעגט צו אהרן אזוי, שמא נכנס דמה לפני ולפנים, אפשר בטעות אנשטאט צו שפריצן דעם בלוט אויפן מזבח וואס איז געשטאנען דערויסן אין די חצר, האסטו גענומען דעם בלוט האסט געשפריצט אינעווייניג. אויב אזוי פארשטיי איך די גאנצע קרבן איז א פסול'ע קרבן, און פארדעם האסטו עס נישט געגעסן. אמר לו לאו, האט אים געזאגט ניין, נישט דאס איז געווען די פראבלעם, אהרן זאגט ניין, נישט דאס איז די סיבה פארוואס מען האט עס נישט געגעסן. אמר לו, האט אים געזאגט, ווייטער זאגט משה צו אהרן, שמא מחוץ למחיצתה יצאה, אפשר האט מען עס בטעות ארויסגענומען פון די מחיצות פון די בית פון די משכן, אדער עס איז געווען אנגעקומען אויפן פאלשן פלאץ, אויב אזוי פארדעם גייסטו עס יעצט פארברענען, דו האסט עס נישט געוואלט עסן, אפשר דאס איז געווען די סיבה. אמר לו לאו האט אים געזאגט ניין דאס איז אויך נישט די סיבה, בקודש היתה ס'איז אייביג געווען אויפן ריכטיגע פלאץ. אמר לו האט אים געזאגט אויב אזוי זאגט משה צו אהרן אי בקודש היתה והן לא הובא דמה אל הקודש פנימה אויב אזוי מדוע לא אכלתם אותה פארוואס טאקע האסט נישט געגעסן? די פראבלעם איז נישט געווען מ'האט עס אריינגענומען אינווייניג אין די עזרה, די פראבלעם איז נישט געווען אז מ'האט עס ארויסגענומען פון די משכן, אויב אזוי פארוואס האט מען עס נישט געגעסן? איז די גמרא זאגט דא, זעסטו דאך דא פון די טענה וואס משה רבינו האט געהאט, וואס משה זאגט צו זיי, ס'איז נישט געווארן ארויס גענומען, און פאר דעם פארשטיי איך וואס דו קענסט נישט עסן נאר וואס מען דארף עס פארברענען, נאר וואס אז, אבער דאס הייסט אהרן האט געזאגט נישט דאס איז געווען די פראבלעם נישט דאס איז געווען די פראבלעם, אבער פון די קשיא וואס משה רבינו האט געפרעגט צו אהרן, זעסטו דאך אז ארויסנעמען א קרבן איז א פראבלעם. זעה איך דאך דא מכלל דאי נפקא אויב וואלט מען עס יא געהאט ארויסגענומען, אי נמי עייל דמא לפנים אדער מ'וואלט עס צו ווייט אריינגענומען, בת שריפה היא, איז דאס א קרבן וואס מ'דארף פארברענען. זאגט די גמרא זוכסט א מקור? דא האב איך א מקור. זעסט דאך די חטאת וואס משה רבינו געטענה'ט צו אהרן, אהרן פארוואס האסט נישט געגעסן? ווייל ארויסגעגאנגען איז עס נישט, וואס דעמאלס וואלט איך דיך פארשטאנען, אריינגעגאנגען איז עס אויך נישט דעמאלס וואלט איך דיך פארשטאנען, פארדעם פרעג איך דיך פארוואס האט מען עס נישט געגעסן? אבער זעהסטו פון די שאלה וואס משה רבינו געפרעגט, וואס משה זאגט ארויסגעגאנגען איז דאך נישט, זעה איך פון דעם אז וואלט עס יא געווען ארויסגעגאנגען וואלט עס געווען א פראבלעם וואלט עס געדארפט פארברענען. זאגט די גמרא האסטו דא א ראיה אז וואס אז סיי יציאה דאס איז א פראבלעם, און אוודאי טומאה האסטו אויך א פסוק, און וויבאלד האב איך האב איך א מקור פאר ביידע זאכן סיי פאר יציאה און סיי א זאך וואס איז געווארן טמא אז מען דארף עס פארברענען.